Amcam ne güzel çorba içiyor ya. Oh, güzel koktu yemekler valla. Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım herkesin keyfi ve sağlığı yerindedir. Coca. Bakın burada Coca var. Arjantin'in kuzeyine çıktık. Kültür değişti. O yüzden burada yiyecekler, yaşam tarzları, insanların tükettikleri şeyler de değişti. Doğal olarak Coca'da görüyoruz burada. Hola, ¿cómo estás? ¿Cuánto cuesta es Coca? Sí, hoja de coca. Sí, es posible 100 pesos. 500 lo mínimo. 500 minimum. Okay, okay. Redonda, verdeguera. ¿Cuál, papita? Şöyle kendime çay yapacak kadar Grande tengo, Coca pero alayım. una. Ahí le muestro, ¿ah? ¿Qué más? Todo bien. Me gusta este. Está bien, está Sí. bien. Hay que, para el estómago, Sí. para la altura. Señora, ¿va? Abla faydalarını açıklıyor. Mideye iyi geliyor, bir de yüksek rakıma iyi geliyor dedi. Muchas gracias. Bayağıdır Coca çayı içmiyordum. O yüzden görünce almak istedim. Şimdi Arjantin'in kuzeyindeyiz biliyorsunuz. Bir önceki videoda Salta'ya geldim. Artık kuzeybatı Arjantin'deyim. Bir süre buraya gezeceğim. Arjantin'deki son durağım Kuzey Arjantin olacak. Daha sonrasında bir aksilik olmazsa Bolivya'ya doğru geçmek istiyorum. Burada böyle restoranlar var. Buradaki kültür Arjantin'in diğer bölgelerinde gördüğümüzden daha farklı. Burada zamanında İnkaların da etkisiyle daha çok Quechua ve İnka kültürü yaygın. O yüzden fark ettiyseniz Peru'daki pazar yerlerine yani mercadolara daha çok benziyor. Ne yapmıştık? Buenos Aires'te gitmiştik bir mercadoya. Zaten diğer yerlerde çok fazla mercado kültürü yok. Buradaki müzik kültüründen yemek kültürüne ve mercado kültürüne her şey Bolivya ve Peru'ya daha yakın. Yani Quechua kültürüne daha yakın dostlar. Allah çok iyi oldu şu Coca işi ya. Hiç aklıma gelmemişti vallahi Coca bulacağım. Hiçbir üründe fiyat yazmıyor. Bir süre önce, bak burada Hola, ¿cómo estás? Burada böyle 250 gramını 4200 pesoya satıyorlar. Yaklaşık 4,5 dolar. O 250 gram da size bayağı yeter. Bir sürü meyve, sebze var. Çünkü pazartesi daha ne olacak? Bak burada fiyatlar yazıyormuş. Mangonun kilosu 1500 pesoymuş. Üzümün kilosu 2000 pesoymuş. Burada kayısının kilosu da yazıyor. 2000 peso. Fiyatları şöyle göstermek istiyorum. Aslında çok fazla hatırlamıyorum ben geçmiş fiyatları ama bir süre önce devalüasyon oldu Arjantin'de. Bunun da sebebi yeni başkan. Biliyorsunuz bir süre önce Milei yeni başkan oldu. Kendisi aşırı liberal. Yani kapitalizm politikalarını çok net bir şekilde işleteceğini söylemişti Arjantin'de. Bir yandan şöyle pazarın içinde göstermek istiyorum sizlere. Bir yandan da konudan bahsetmek istiyorum. Domatesin kilosu 500. Öyle sivri domates ama. Karpuzun dilimi 1000 pesoydu mesela. Yani 1 dolar. Milei başkan olur olmaz radikal kararlar almaya başladı. En radikal kararı devalüasyon. Yani kendi para birimini, pesoyu bilerek değer kaybettirdi. Bunun da sebebi sanırım dış yatırımcıyı korumak. Yani ülkeye yatırım gelsin istiyor Milei. Ne yapıyor? Bunun için parasına değer kaybettiriyor ki dış yatırımcı kaçmasın ülkeden. Yani benim ekonomiden çok anladığımı söyleyemem. Anladığım kadarıyla böyle bir şey yapmaya çalışıyor. O yüzden %50 civarında bir devalüasyon oldu. Peso ile dolar kuru şöyleydi. 1 dolar resmi kurda 400 pesoydu. 800 küsür pesolara çıkardı onu. Yani %50 devalüe etti. Neydi? Blue dolar vardı. Biz Arjantin'e geldiğimizden beri kara borsadan bozduruyorduk paramızı. 1 dolar yeri geliyordu 800, yeri geliyordu 1000 peso oluyordu. Şimdi 900 civarlarında bir şey. Yani çok da bir anlamı kalmadı aslında. Resmi kurla kara borsa kuru hemen hemen eşit sayılır bugünlerde. Bakalım ekonomide nasıl bir etki yaratacak bilmiyorum ama kendisi şöyle bir açıklama yaptı. Önce acı reçeteyi sunacağız ülkemize dedi. Daha sonrasında sanırım ekonomiyi toparlamaya çalışacaklar. Ama Arjantinliler için pek iyi olmayabilir çünkü devlet kurumlarına ait ne varsa satacağını ilan etti gelir gelmez. Yani şöyle bir politika izliyor abimiz. Özel şirketler her şeyi yürütsün, devlet ekonomiye karışmasın. Bu politikadan ilerleyerek birçok şeyde farklılığa gidecek. Mesela Buenos Aires'te hatırlıyorsunuz bir toplu taşıma sisteminde kart tanıtmıştım sizlere. Burada da mesela Sayeta var. Hazır yeri gelmişken göstereyim. Mesela bu otobüsler toplu taşıma sistemini oluşturuyor.
Buenos Aires'te ve diğer şehirlerde Sube geçiyordu. Arjantin'in kuzeyinde Salta şehrindeyiz şu an. Saeta isminde bu karttan almak zorunda kaldım. Çünkü Sube çalışmıyor. Buenos Aires'te direkt toplu taşıma fiyatları %800 mü 900 mü bayağı bir arttırıldı. Yani 80 peso 70 peso basarken 700-800 pesolara çıkacakmış yakın zamanda. Belki çıkmıştır şimdi, bilmiyorum. Yani böyle radikal kararlar alıyor. Çünkü toplu taşımayı mesela devlet destekliyordu. Hastaneler ücretsizdi halka, eğitim ücretsizdi. Bunların hepsi değişecek yakın zamanda Arjantin'de. Yavaş yavaş, adım adım özelleştirecek Milei ülkeyi. Arjantinliler bunun ülkeyi satma olarak değerlendiriyor. Yani ülkenin toprağını, kurumlarını satma olarak değerlendiriyor bazı Arjantinliler. Mutlu değiller ama bir kısımda çok uzun süredir yoksuluz, artık bir şeyler değişsin, cebimiz para görsün derdinde. O yüzden zaten Milei'ye oy verdiler. Yani biliyorlardı bunu yapacağını. O yüzden iki grup arasında çok ciddi böyle çatışmalar var. Yani sözlü çatışma, fiziksel bir çatışma yok. Mecazen. Bakalım, Arjantin için hayırlısını diliyorum. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Ama Arjantin'in pahalandığını söyleyebilirim. Yani ben bunu ufak ufak hissetmeye başladım. O eski ucuz Arjantin yok artık dostlar. Bunu söylemem gerekiyor. Neyse, ufak bir bundan bahsetmek istedim. Çünkü cidden artık farklı bir Arjantin görebiliriz seyahatlerimizde ya da daha sonrasında buraya gelecek ve sizlere tanıyacak gezgin arkadaşlar çok farklı bir Arjantin tanıtabilir. Ben de geç de olsa bu konudan bahsetmek istedim ve videoya böyle bir giriş yaptık. Şimdi Kuzey Arjantin'e geldiğimiz için ve burada kültür farklılığı olduğu için ben de kendimde bir değişikliğe gittim. Gördüğünüz üzere sakallarımı kestim. Ama bu sefer farklı bir şey yapmak istedim. Bıyık bıraktım. Bilmiyorum yakıştı mı yakışmadı mı ama benim hoşuma gitti. Bu arada sağcı bıyığı, solcu bıyığı, şucu bıyığı, bucu bıyığı öyle bir şey değil. Yani bir anlam yüklemeyin lütfen. Politize de etmeyin bıyığımı. Bıyıkların gücü adına bu videoyu çekiyorum. Yani hiç boşuna şucu bucu diye yorumlarda birbirinize girmeyin. Bana da bir damga yapıştırmayın dostlar. Sizden rica ediyorum. Kuzeybatı'nın en büyük şehrindeyiz şu an. Salta'dayız. Yarım milyonluk aşağı yukarı bir nüfusu var buranın. Bildiğiniz şehir. Yani ben uzun süredir şehirlerde takılmıyordum. Biliyorsunuz Patagonya'dan itibaren böyle yukarı, en güneyden yukarı doğru çıkıyorduk. Böyle kasabalarda, dağlarda vakit geçiriyorduk genelde doğanın içerisinde. Uzun bir süre sonra büyük şehre adım attım. Tabi burada da şehirde çok kalmayacağım. Sadece merak ettim burayı açıkçası. Görmek ve sizlere de göstermek istedim. Kendimi sokaklara attım. Bayağı sıcak bir hava var burada da fark etmişsinizdir. Tişörtle duruyorum. Yani forma var üstümde. Arjantin forması giydim bugün. Ve altında şort var. Bir çadır kurmuşlar buraya. Protesto çadırı sanırım. Bir sürü böyle pankart asmışlar. Birilerinin fotoğrafı var. Yazılar yazmışlar. Bir şeyi protesto ediyorlar anladığım kadarıyla. Çok anlamadım neyi protesto ettiklerini. Şehrin ana meydanına geldim şimdi. Genelde Arjantin'de ana meydanlarda ya da şehrin önemli noktalarında bir sürü protesto görme imkanınız mümkün. Çadırlar kuruluyor, yürüyüşler yapılıyor, işte sloganlar atılıyor vesaire bilmem ne. Protesto kültürü var Arjantin'de. Bu benim hoşuma giden bir şey. İnsanlar rahatsız oldukları bir konuyu dile getirebiliyorlar. Plaza 9 de Julio, yani 9 Temmuz meydanındayım şu an. Şehrin belki de en çok bilinen, en işlek yeri burası. Aynı zamanda turistik bir lokasyon. Şehrin ana meydanı. Zamanında İspanyollar buraya gelip böyle bir meydan kurmuşlar. Daha doğrusu Salta şehrini onlar kurmuş. Bugünkü Lima ve Buenos Aires'in bulunduğu noktalar zamanında önemli iki liman bölgesiymiş. Bu iki liman bölgesi arasında bir karakol şehir yaratmak istemişler, kurmak istemişler. O şehir de Salta. Şu an Salta'da geziyoruz biz de. Etrafımda da bir sürü İspanyol mimarisini barındıran bina var. Sömürge mimarisi. Ve bu çevrede çok fazla polis var. Mesela şu iki memur, abla ve abi. Ben de herkese niye abla ve abi diyorsam benim ağzıma lisede bir yapıştı bu. O günden bak aradan kaç yıl geçti ya. Hala geçmedi yani ağzımdan. Yapıştı mı kalıyor bir şey. Çok fazla polis var bu bölgede, yani sadece meydanda değil, ara sokaklarda da var. Çünkü turistik bir lokasyon yani.
Neden olmasın? Yani şu an sanki Arjantin'de gezmiyormuş gibi hissediyorum. Yani Peru'nun bir tane büyük şehrinde geziyormuş gibi hissediyorum, açık söylemek gerekirse. Gracias, señor. ¿Cuánto vale un dólar? Un dólar vale 1080 pesos. 1080 pesos. Ocho. Gracias. Chao. Şeyi sormak istedim. Ya şu an resmi kurun kaç olduğunu biliyorum da bir süredir blue dolar, yani kara borsa kurunu hiç sormamıştım, internetten de bakmamıştım. 1080. 1 dolar 1080 peso. Tabi resmi kur artınca dolar kuru da, kara borsa kuru da bir tık artmış. Burada silahlı abiler bekliyor, büyük ihtimalle bankaya para getirmişler. Aynen, bu araçlardan anladığım o. Oo, bayağı silahlı bir sürü şey bekliyor, görevli bekliyor. Büyük para getirdiler demek ki. Pazartesi ve cuma günleri, yani normalde bankalarda ve birçok resmi dairede, kurumda, bilmem ne de kuyruk olur, sıra olur değil mi? Pazartesi ve cuma günleri. Yani ben hayatımda böyle bir sıra görmedim, Arjantin'deki sıra gibi. Özellikle pazartesi ve cuma günleri. Feci ya, feci yani. Sokak sokak uzanıyor. Sokak sokak. Hola. ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Gracias. Kamerayı çok fazla sevmeyen insan var. Yani benim Güney Amerika'da en çok zorlandığım nokta kamerayla, insanlarla diyaloğa girmek. Kamera yokken çok iyiler. Kameranın kayıt tuşuna basınca, elimde tutuyorum ya böyle, İnsanlar kapattırıyor kamerayı, sevmiyor, konuşmuyor, yüzünü çeviriyor. Azarlayan falan çok oluyor mesela. Ben o yüzden birazcık çekiniyorum artık insanlarla konuşurken, elimde kamera varsa. Çünkü azarlıyorlar insan içinde. Ya 30 yaşında adamım ben yani. Niye insanların içinde azarlanayım? Ağrına gidiyor insanın. Ama böyle tatlı insanlar da oluyor yani, böyle kamerayı görüyor, selam veriyor, konuşuyor ya da problem yapmıyor vesaire. Bu arada genelde izin de almaya çalışıyorum yani. Ama bazen kamera açık oluyor, haliyle gidip bir şey soruyorum. Doğal bir an yakalıyorum vesaire. Olumlu olan kısım da var, olumsuz olan kısım da var. Yapacak bir şey yok. Soğuk sandviç kültürü bayağı bir yaygın. Yani ben hiçbir ülkede bu kadar soğuk sandviç tüketildiğini görmedim. Belki Avrupa'da yaygın olduğu için ve bunlar da Avrupalı sayıldıkları için belki oradan gelen bir kültürdür. Aynı pizza ve makarnayı ne kadar çok tükettikleri gibi. Yani çok tüketiyorlar çünkü. Şimdi diyeceksiniz yine mi empanada? Ama bir dinleyin, bir dinleyin. Arjantin'deki en güzel empanadanın, en lezzetli empanadanın kuzeyde yapıldığını bütün Arjantinliler söylüyor. Lokum gibi. Şöyle domates sosu da getirdiler, acılı. Muchas gracias. O limonatamız da geldi. Ben de Arjantinlilerin bu söylemine kulak verdim ve gelince bir denedim. Çok beğendim. Yani eğer çok bir fark görmeseydim göstermezdim sizlere. Ama hakikaten güzelmiş limonata, ev yapımı limonata, naneli. Gerçekten bir fark gördüğüm için o yüzden göstermek istedim sizlere ve hakikaten çok sevdim. Yakın zamanda Arjantin'e veda edeceğim için yemek istiyorum yani, o yüzden. Geldik, empanadacıdayız. Kuzey Arjantin'de empanadaya salteña diyorlar. Bolivya videolarını hatırlayanlar salteña'yı hatırlayacaktır. Buradaki yemek kültürü, dans kültürü ve aslında tamamen bütün kültür kavramını ele alırsak bir Peru'dan, bir Bolivya'dan farkı yok Kuzey Arjantin'in, çünkü Quechua kökenden geliyorlar. Yemekler de bu şekilde. Empanada da aynı şekilde. Gerçi Peru'da empanadanın çok lezzetli olduğunu söyleyemem ama Bolivya'da
Yediğim en lezzetli empanadalardan birini yemiştim. Orada da salteña diyorlardı. Ne farkı var salteña'nın? Bir kere eti çok daha lezzetli. Bunun dışında içerisine haşlanmış yumurta parçaları koyuyorlar. Anladığım kadarıyla maydanoz koyuyorlar ve patates koyuyorlar. Küçük böyle küp küp patates parçacıkları oluyor ve sulu sulu oluyor. Evet. Burada yeşil soğan koymuşlar. Gayet lezzetli. Ve yanında acı soslu domates, yani acılı domates sosu ikram ediyorlar. Bolivya'da şöyle bir fark var. Salteña dediğin zaman bayağı sulu sulu oluyor böyle. Burada bazı yerler sulu yapıyor, bazı yerler böyle kuru yapıyor. Onun ayrımını çok anlamadım. Ama kesinlikle katılıyorum. Arjantin'deki en lezzetli empanadalar salteñalar, yani Kuzey Arjantin bölgesinde. Mesela böyle bir restorana geldim. Şöyle göstereyim size. Arkamda gözüküyordur ama sabah 11'de başlıyorlar. Gece 12'ye kadar, 1'e kadar empanada servisi oluyor. Şimdi genelde böyle bir restorana oturduğunuz zaman insanlar şöyle bir şey bekliyor. Birçok turistik yerde pahalı yiyecekler sipariş etmenizi falan bekliyorlar. Ama burada öyle bir şey yok. Geliyorsunuz 2 tane empanada, 1 tane empanada yiyip gidiyorsunuz ve masa işgal ediyorsunuz. Bununla hiçbir problemleri yok. Mesela Patagonya bölgesindeki kasabaları gezdiğim zaman dağdan dönüşte bazen böyle gidip bir restoranda yemek yiyordum. Kendim pişirmek de istemiyordum yorgun olduğum için. Adamlar bakıyor böyle, hani ne sipariş ettim, kaç dakika oturdum. Tribe giriyorlardı böyle, anlıyorsun hal ve hareketlerinden. Onu sevmiyorum ben mesela. Çok saygısızca bir davranış. Yani direkt şey modunda, ye, defol git, yeni müşteri gelsin. Ve Avrupalı veya Amerikalı değilsin ya, çok para harcamıyorsun ya, onu da hissettiriyorlar sana. Yani özellikle El Chalten'de bu konudan nefret etmiştim. Ama buralar öyle değil. Yemek yedikten sonra kendime para transferi yaptım. Western Union bulmam gerekiyordu. Bir tane Western Union buldum. 1 doları 1060 pesodan bozdu Western Union. Gayet güzel bir kurdan bozdu. 80 dolar gönderdim kendime. Sokakta sorduğumuzda da abi 1 doları 1080 pesoya bozacağını söylemişti. Neyse parayı gönderdim kendime. Gittim işte Western Union'a parayı almak için. Sıra bana geldi. Abi 100 pesoluklardan, yani şu gördüğünüz 1 dolar bile değil, 10 sent. 100 peso 10 sent yapıyor. 100 pesoluklardan böyle desteler hazırlamış. Bana dedi ki buyur. Dedim abi ne yaptın sen? 8 tane öyle farklı deste hazırlamış. Hepsi 100'er pesoluk. Al dedi sana 80 doların. Dedim abi ne yaptın? 1000 pesoluk yok mu dedim. Ben dedim sokakta bunu nasıl taşıyayım? Belli yani elimde para oldu. Bir de şeffaf poşete koydu. Dedi vallahi bir tek bu var dedi elimizde, yani binlik yok. Mecbur kabul edeceksin, ne yapacaksın yani. Öyle olunca ben de aldım işte paramı, soktum şuraya, tamam mı? Şu şekilde soktum. Şöyle dedim buraya kadar, hostele kadar gelirim. Forma biraz büyük ya, belli olmaz diye düşünüyorum ama biraz böyle hafif bir potluk var burada. Bir şey olduğu belli oluyor hafiften yani dikkatli bakınca. Sonra gittim güvenlikçi abiye dedim abi böyle böyle ya, hani buraya soktum ama parayı. Sen dedim siyah poşet var mı? Sağ olsun bana bir tane siyah poşet verdi. Kaç para var orada dedi. 100 pesoluğu görmeden önce, tamam mı? Dedim abi 80 dolar var burada dedim. Hepsini dedim 100 pesoluk verdi. Baktı abi, güldü, orada teyze vardı, teyze de güldü. Böyle yaptı yani, yapacak bir şey yok dedi. Sağ olsun bir siyah poşet verdi bana. Yani kocaman bir poşet param var. Şu 80 dolar yani. 80 dolar. Bir bakayım şuradan zımbaladı. Açalım. Burada 100 tane 100 peso var. Yani 10.000 peso yapıyor. 10 dolar. Bu da öyle 20 dolar. Şurası 80 dolar. Şaka gibi değil mi? Ben bunu nereye sokacağım şimdi ya? Yani çantaya soksam çantamda da yer yok. Olmayabilir yani, bilmiyorum. Bir yerlere sıkıştıracağız artık. Her köşeye, her cebe bir tane şey sıkıştıracağım. Böyle deste sıkıştıracağım. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Şehrin ne çok temiz ne çok pis olduğunu söyleyebilirim. Şunu beğendim ama. Sağlı sollu caddelerde, sokaklarda ağaçlık alanlar var. Yani ağaçlandırmaya çalışmışlar. Burası sıcak bir iklime sahip. O yüzden ağaç burası için ekstra öneme sahip. Yani ağaçlar olmasa maalesef yanıyordu şehir şu an. Şansımıza bir de bugün birazcık esiyor. O yüzden rahat dolaşabiliyorum sokaklarda. Bir sürü sokak satıcısı var burada. Tüm Latin Amerika'da olduğu gibi. O sular ta buraya kadar geliyor rüzgarın etkisiyle. Yavrucuğum ayağını sokuyorsun ama leş gibi su be. Kayağa binmişler. Şu karşıdan kiralıyorsunuz. Neyse ıslandık birazcık, serinledik. Gidebiliriz. Gente que quiere viajar. Sí, bueno, en ese sentido, viajaría uno. Şehirden teleferiğe bindim şimdi. Bir tane tepe var, oraya çıktım. Yürüyerek de çıkabiliyorsunuz, teleferikle de çıkabiliyorsunuz. Ben teleferikle çıkıp yürüyerek inmeyi tercih ettim. Şimdi tepeye ulaştık. Buradan şehir manzarasını göreceğiz ama ne taraftan geçeceğiz? Buradan geçeceğiz manzaraya. Empanada'dan magnet buldum. 2 tanesi 500 pesoymuş. 2 tane alalım. Çok hoşuma gitti ya bu. Tanesi 700 pesoymuş bunların da. Salta. Güzelmiş ha bunlar da. Bir tane de bundan alayım ya. Hatıra kalsın. Burada mateler var. Şu bayağı güzelmiş yalnız. 3000'e satıyor ya. Vay arkadaş. Patagonya'da ne kadar pahalıydı bunlar. Vallahi çok iyiymiş ha. 3000'e satıyor. Bu güzel. Duvar askılı. Vay bu daha iyiymiş yalnız. Tamamen İnka figürleri. Gürül gürül akıyor vallahi. Allah gidiyordum. Düşüyordum Allah. Bir şampuana mis gibiyiz. Ya şuraya girmek acayip keyiflidir ha. Evet, manzara izleme noktamıza geldik. Aha da burada Salta yazısı var. Salta Linda olarak geçiyor bu şehrin ismi. Yani sevimli Salta, tatlı Salta diyorlar. Şehrin manzarası da bu şekilde dostlar. Teleferikle çıkabilirsiniz, yürüyerek çıkabilirsiniz, aracınızla gelebilirsiniz. Tamamen keyfinize kalmış. Teleferik şöyle söyleyeyim, gidiş geliş 8000 peso, 8 dolar. Sadece tek çıkış 4200 peso, 4 dolar diyeyim. Ben de dedim ki teleferikle çıkayım, manzarayı izleyeyim, daha sonrasında yürüyerek aşağı inerim. Bayağı yeşillik yalnız ha. Yani tahmin ettiğimden çok daha yeşil şehir. Şu an buraya çıkınca onu fark ettim. Sokaklarda dolaşırken zaten birçok sokağın sağlı sollu ağaçlandırıldığını fark etmiştim. Ama buraya çıkınca şehrin daha yeşil olduğunu gördüm. Şimdi burası birazcık çöl bölgesi diyebilirim. Yani Salta şehir olarak olmasa da bu bölge, eyalet birazcık çöl bölgesi. Çölleşmiş değil, çöl bölgesi. Benim de aklımda o kaldığı için buraya da böyle kocaman bir haç dikmişler. Benim de aklımda o kaldığı için buraya gelirken şey düşünmüştüm. Ulan çöle gidiyoruz diye düşünmüştüm. Çöle geldik ama ben şehrin de çöl olacağını düşünmüştüm etrafının. Bayağı yemyeşil baksanıza.
Şimdi zamanında burayı bir karakol şehir olarak kurmuş İspanyollar. Daha sonrasında bağımsızlığını ilan ediyor Arjantin ve burası ufaktan bir ticaret merkezine dönüşmeye başlıyor. Bunun da en büyük sebebi Arapların burada ticaret işine girmesi. Özellikle Lübnanlılar ve Suriyeliler buraya göç ettikten sonra tamamen ticarete yönelmişler. Öyle olunca şehrin ticaret faaliyetleri bayağı bir gelişmiş onlar sayesinde. Bugün bir de turizmden de gelir elde ediyorlar. Yani Salta şehir olarak çok turistik olmasa da çevresi bayağı turistik. Tabii insanlar gelmişken benim gibi burada da birkaç gün konaklayıp, gezip, dinlenip, eğlenip, lezzetleri, bu bölgenin lezzetlerini tadıp yollarına devam ediyorlar. Tepeden aşağı indik. Güzel bir muhite çıktık. Bu sömürge döneminden kalan bir ev kesin. Yani o mimariyle, o kafayla yapmışlar. Balkonlardan anladım. Şu tip evler çok güzel ya. Bayılıyorum bu tip evlere. Keşke herkes böyle evlerde oturabilse. Çok kral gözükür vallahi. Bir de siyah beyaz griye boyamışlar. Mis. Ya şu çöpler çok komik ya. Cidden çok komik. Mantık dışı bir şey. Mantığa oturtamıyorum o çöpleri. Atlı polisler çıkmış. Akşam olunca buralar biraz canlandı. Bir sürü sokak satıcısı çıktı. Hola, ¿cómo estás? ¿Todo bien? Sí, filmando caballos. Ciao, gracias. Bir şey diyecekti ama vazgeçti. Gündüz vakti insanlar çok fazla sokağa çıkmamaya çalışıyor hava sıcak olduğu için. Akşam oldu mu daha çok canlanıyor. Yani sokak yemeğini mesela seviyorsanız akşamları daha fazla bir şey bulabilirsiniz. Ama genelde böyle hot dog'tur, hamburgerdir. Pizza yapıp satanlar var. Mısır patlatıp satanlar var. İşte çerez satanlar var. Genelde bunlar. İşte elma şekeri gördüm mesela. Pamuk şeker gördüm. Bunlar çok fazla. Ama burada panço diye bir şey var. Hot dog. Bildiğiniz hot dog. Panço diyorlar burada. Biraz daha uzun oluyor. Onu daha fazla tüketiyorlar. Hola, ¿cómo estás? Avlata oradan bakıyordu. Gördüm. Saeta. Burada niye geçmiyor acaba Sube? Çok ilginç. Yani Arjantin'in birçok şehrinde geçip burada geçmemesi bayağı ilginç. Taksiler de var böyle. Abi ne duman çıkardın be. Uf. Choripan yapıyor kesin. Oy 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 oy, çok güzel geliyor. Hola, buenas. ¿Cuánto cuesta, señor choripan? 1000 pesos. 1000 peso. Gracias. No por nada. Choripan dediğimde bunların sucuk ekmeği. Dana etinden yapılan chorizo buluyorsanız, chorizo ve panın birleşimi aslında. Choripan diye birleştirmişler. Dana etinden yapılan chorizo buluyorsanız çok lezzetli oluyor. Ama çok nadir yapıyorlar dana etinden chorizoyu. Bakın mesela burada milanesa yapıyorlar. Yani et ya da tavuk sandviçi harca buluyorlar. Ona milanesa diyorlar. 800 peso diyor. 1 dolar diyelim biz ona. Yani geldiğim yer Patagonya. Patagonya ile kıyaslıyorum ben burayı şu an geldiğimden beri.
Abi burası 4 kat 5 kat daha ucuz. Konaklamasından yemeğine. Bak panço dedikleri şu. Büyük hot dog. Ama tabii bu sokak yemeği. Restorana bakıyorum, o da 2-3 kat fark var. Yani burası çok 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 daha uygun. Patagonya meşhur olmasından kaynaklı olarak konaklamasından yemeğine çok pahalı yani. Bir yere oturuyorsunuz, 10 dolardan aşağı vermezsiniz kolay kolay. Hosteller de 20 dolardan falan başlıyor yani. Şanslıydım ben. Mesela Ushuaia'ya ilk gittiğimde 13-15 dolara kalacak yer bulmuştum kendime. Ama sonrasında onlar da 20-25 dolara çıktı. Bak mesela burada da sandviç yapıyorlar. 600 peso, yarım dolar. Tabii sokak yemeği bu. Hijyen çok aramayacaksın. Zehirlenmeyi göze alacaksın. Maalesef birazcık sağlıksız. Birazcık değil, bayağı sağlıksız. Ha, cebinde param vardır, gidersin oturursun restorana. O da çok pahalı değil burada. O da çok pahalı değil. Ben bu videoda göstermedim ama geldiğimden beri biraz bakıyorum fiyatlara. Buenos Aires'ten bir tık daha ucuz mesela. Patagonya'dan çok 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 daha ucuz. Burası iyidir. Ben mesela hostelime 5 dolara veriyorum gecelik. Patagonya'da şaka gibiydi ya. Merkeze geldim tekrardan şimdi. Plazadayım. Videoyu burada bitirmek istedim dostlar. Bir de akşam göstereyim istedim sizlere. Ne güzel gözüküyor ışıklar. Aslında buradan video çekmeyecektim, dürüst olmak gerekirse. Yani Salta'da bir gün vakit geçirip video çekmeden direkt köylerden devam edecektim. Hani doğadan köye bağlayacaktım ama sonrasında bu devalüasyon mevzusunu hatırlayınca birazcık araştırdım. Dedim ki bir video yapayım, yani insanlara ekonomiden birazcık haber vereyim. Hazır dedim, madem gelmişim şehri de göstereyim. Bayağıdır şehir çekmiyorum. O yüzden kameranın kayıt tuşuna bastım. Keyifli mi oldu video, sıkıcı mı oldu bilmiyorum. Keşke insanlarla biraz daha fazla diyalog kurabilsem ama maalesef birazcık katılar kamera konusunda. Yani bütün Latin Amerika seyahatimde dediğim gibi en zorlandığım nokta buydu maalesef. Dilim döndüğünce size ekonomik olayı anlatmaya çalıştım. Bilerek paranın değer kaybettirilmesi mevzusunu anlatmaya çalıştım. Birazcık şehri de gezdik dolaştık. Umarım keyif aldınız. Oh, nasıl bırakıyor oraya bak, usul usul. Umarım keyif aldınız dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Burası da bayağı canlıymış ha. Ya işte tek olmanın dezavantajı bu. Ben ne yapacağım şimdi tek başıma? En fazla sokaklarda yürüyorum yani, anladın mı? İletişim kurabileceğim birisi yok. Sohbet muhabbet edeceğim birisi yok. Bir kafeye oturup böyle bir şeyler içip sohbet edebileceğim birisi yok. O birazcık can sıkıyor yani. Hani insan sıkılıyor bazen, anladın mı? Tek başına dolaşırken. Bazen de güzel oluyor ama kafa dinliyorsun. Olumlu artıları ve eksileri var, öyle söyleyeyim yani. Ama şu an tek olmak istemezdim yani. Böyle bir yere oturup birileriyle sohbet etmek isterdim. Kameraya konuş nereye kadar. Neyse. Bıyıklarımın da izniyle bu videoyu bitiriyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir beğeni, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Bıyıkların gücü adına diyorum ve adios amigos. Ağzıma giriyor, ağzıma. Makinenin aparatı yok, o yüzden kısaltamadım şuraları. O yüzden birazcık ağzıma giriyor. Azıcık oynuyorum bıyıklarımla yani. Kusura bakmayın.